Räägime siis kodulehe tegemisest ja seda siis selles võtmes, et kuidas siis see koduleht valmib, kui sa täiesti null teadmistega hakkad avastama alles seda WordPressi maailma. Ja Liina räägib oma kogemuslugu, mis on, ma arvan, väga põnev, mida mina ei ole ka veel kuulnud. Nii et tere tulemast, Liina! Ja tere, aitäh kutsumast mind siia. Ma hea meelega jagan seda lugu, sest see ei ole lihtsalt sirgjooneline edulugu, see on lihtsalt vahepeal ka nende tõusude ja mõõnadega vahepeal sai see käest ära pandud, siis jälle edasi tegeletud, et ma loodan, et keegi saab sellest inspiratsiooni, kes siis praegu selle sama koha peal seisab, kus mina olin mõni aega tagasi. Ja aga ma arvan, et hakkamegi siis alustama päris algusest, et kui sa veel mäletad seda hetke, kui sa hakkasid seda kodulehte tegema, et mul esimene küsimus on see, et miks sa üldse otsustasid ise seda kodulehte teha? Et miks sa ei mõelnud kohe alguses selle peale või kas sa mõtlesid selle peale, et võiks ju tellida kellegi käest? Jah, see on väga hea küsimus, sellepärast, et mul vist korraks käis see mõte peast läbi ka, et äkki ikka paluda kellegi teisel see valmis teha, aga siis ma mõtlesin, mul oli nii palju põhjuseid, oli miks see ise teha. ja siis ma mõtlesin, et ei, et ma pean selle oskuse endale selgeks tegema ja mis minu põhjused olid, oli see, et esiteks väike ettevõtjana, alustav ettevõtjana on odav, soodne. Ehk siis sa tegid ka neid tasuta kodulehe väljakutseid, kus oli ka, isegi seal oli ju tasuline osa tegelikult. Ma mäletan, et ma ostsin ka minu mõelest VIP-kogemuse vähemalt ühe korra ja tegelikult see on ikkagi väike investeering sellesse, mis oleks olnud võrreldes siis sellega, kui keegi teine hakkab mulle ehitama. Ja see odavus oli üks märksõna, et ma olin nagu valmis panustama siis enda aega sinna sellesse, et ma õpin selle endale päris selgeks. Ja need mõtted veel, miks ma tahtsin seda endale selgeks õppida, oli üks asi see, et ma tegutsesin virtuaalse assistendina ja ma mõtlesin, et okei, seda oskust on mul vaja, ma olen näinud turul, et väga paljud kliendid vajavad sellega abi, väga paljud väike ettevõtjad, osad ei oska üldse teha, osad oskavad ise endale teha mingile maale, aga nad siis pärast vajavad selle haldamisel abi, et mul oli selle koha pealt vaja. Ja teiseks, kuna ma ise ka virtuaalseid assistente õpetan, siis mõtlesin, okei, see on ju elementaarne asi, mida ma võiksin osata. Ja selle oli veel neid põhjuseid. Põhjus oli ka see, et ma väga täpselt ei teadnud, mis sealt hakkab välja tulema. ja siis lihtsam oli niimoodi, et ma hakkan siis nagu selle protsessi käigus nagu vaatama, et kuhu ma siis selle lehega välja jõuan. Mitte, et ma pean nüüd kohe kellegi andma kogu selle ülevaate ja paketi, et nii, siin on see, mida ma tahan, tehke mulle see, sest ma tean, et kui ma lähen sellise umbkaudse või ebakindla sooviga või ma ei oska kirjeldada täpselt, mida ma tahan, siis läheb see protsess veel kallimaks, siis läheb see protsess väga pikale ja ma arvan, et kokkuvõttes oli see ka kõige kiirem variant, kuidas endale koduleht saada, nii et hästi palju põhjuseid. Ma ei tea, kas... Minu mõelest sa tõidki praegu nagu vastasid inimesele, kes ka on selles olukorras, et ta mõtleb, et kas ma hakkan ise kodulehte tegema. Kolm väga head põhjustõid välja, et just nimelt, et see on soodne on ju ise teha loomulikult, aga teiseks ka see, et sa nägid, et see oskus kulub sulle marjaks ära ka tõenäoliselt teistes kohtades, et see ei ole selline asja, et sa teed nagu selle WordPressi endale selgeks, õpid kodulehe tegemise ära ja siis sa seda ei kasuta, vaid sa saad seda kasutada nagu hiljem ka tulevikus. Ja kolmas põhjus, mis sa ütlesid, oli see, et sul ei olnud endal veel selge täpselt, mida sa sinna lehele panna tahad. Mu mõelest need on nagu väga head just nimelt argumentid, miks kindlasti hakata ise seda kodulehte tegema. Ja ma tahtsin nii-öelda ise hästi palju nagu kaasa rääkida, et ma tahtsin nagu seda vabadust, et ma tõesti nagu, kui ma mõtlen millegi välja, et ma tahan umbes niimoodi, sest mul hakkas mingi visioon tekima, et kuidas ma tahan seda kodulehte näha, siis ma tahtsin vaadata, et okei, kas see ikka näeb hea välja lehel või mitte, et ma saan siis nagu ka kiiresti seda muuta. Ja tegelikult on üks asi veel, mida ma nagu tagantjärgi vaatan, et mis oli ka põhjus, aga millel ma ei osanud siis tähelepanu pöörata, oli see, et osata endal tulevikus siis valida ka abilist, kes mind sellega aitab, sest praegu ma olen küsinud abi nüüd edasises protsessis enda kodulehe töödega ja osata küsida abi ka selle koha pealt, sest
ma ei oleks osanud rääkidagi nende terminitega või ma ei oleks osanud selgeks teha, mida ma seal tahan või mul ei oleks tekinud seda aru saama või suuremat pilti, et rääkides ka kellegagi, kes mida aitab siis selles valdkonnas. Et, seda... Ehk sa siis läbi selle protsessi tegelikult muutusid ise teadlikuks tellijaks on ja, ja selliseks nagu enesekindlaks tellijaks. Et tõesti näiteks kui ma ise ka mis iganes valdkonnas, ma ei tea, vannitoa remont või mingi muu asi, millega ei ole kokku puutunud, siis tegelikult sa ei oska küsidagi, on ju, aga... Ja see tegelikult andis mulle ikka, no see tegema õppimine andis mulle ikka väga suure hulga uusi teadmisi, et selles valdkonnas siis ka abi küsida tõesti ja et osata küsida. Mm-hmm. Väga äge. Kas sa mäletad seda... esimesi mõtteid ka endal peas, kui sa siis otsustasid proovida kodulehte ise teha, et millised olid sinu ootused siis, kui sa hakkasid pihta alles? Kas olid mingid ootused, kas sa mäletad, et ala, et ma teen nädalaga kodulehe valmis või, või ah, see läheb nagu või siis, et äkki mul kulub pool aastat või mis olid sinu mõtted nagu peas, kui sa olid siis veel kui sa veel ei teadnud, mida tähendab WordPressi maailm? Ja ma olin enne kokku puutunud Wix-keskkonnaga ja Vogue-platformiga ja kunagi ka mingite teiste keskkondadega siis enda eelmistes töökohtades, aga WordPressiga ma ei olnud niimoodi toimetanud ja ma ütlen ausalt, ma arvasin, et see on palju lihtsam. Et ma arvasin, et see oskus tuleb palju kiiremini ja ma arvasin, et tõesti ma teen ta palju kiiremini valimis ja tegelikult oli see, et alguses ma ei saanud eriti hästi aru sellest platformist või sellest keskkonnast, et mis, üldse, mis need teemad on Astra ja Divi ja mis vahe seal on üldse, mis on Elementor ja ma ei saanud nagu sellest loogikast aru, see vist oli see kõige nagu ehmatavam alguses, et ja, see võttis natuke aega, et sellel pihta saada. Ja kui sa siis hakkasid nagu tegutsema, selle kodulehe tegemisega, et kas sa olid kuidagi ettevalmistunud? Noh, ise tehes ongi see eelis on ju, et tegelikult sa võid kust iganes otsast pihta hakata, sa ei pea nagu, ei pea tegelikult olema ettevalmistunud, et sa lihtsalt hakkad kuskilt pihta ja tegutsed nende asjadega, millega parasega tegutsed, aga kas sa valmistasid ka ette midagi nagu selle WordPressi väliselt enne, kui sa hakkasid kodulehte tegema? Ma igaks juhuks ütlen ära ka, et ma tegin siis kodulehe väljakutset, oli kaks veebilehte. Alguses ma tulin üleüldse tegema siis enda seda virtuaalse assistendi teenuse veebilehte ja siis ma tõesti nagu lendasin süks entusiasmiga peale ilma igasuguse ettevalmistuseta ja ma lihtsalt hakkasin ehitama ja siis ma põrkusin selle vastu, et okei, mul on vaja ka mõelda, et see disain on ja kõik see planeerib see protsess ja siis lihtsalt ma hakkasin tegema ja see tegelikult siuke planeerimisfaasi vahele jätmine, see ei olnud tegelikult hea mõte, et see lihtsalt ma katsetasin, ma kustutasin ära kõik natukene siukse ärritununa ka, et see põhiga ei sobinud ja nii edasi, aga kui ma hakkasin enda teist veebilehte tegema, siis ma osalasin nendele kodulehe väljakutsetel ju mitu korda ja seda teist veebilehte ma lõpuks võtsin kuulda siis ka sinu seda soovitust, mida sa tegelikult juba alguses rääkisid, et alusta planeerimisest, et võtta kas või see paber ja pliiats ja joonista, milline sa võiks üldse välja näha. Et jah, teise kodulehega läks selles mõttes lihtsamalt, kui ma päriselt enne mõtlesin ka läbi, sest siis kui ma läbi mõtlesin, siis oli palju rohkem lihtsam hakata siis kõike seda ka selle ellu viima, aga esimesega oli ikka jah, päris mitu versiooni oli alguses, mis ma ära kustutasin. See on nii äge, et sa praegu saad jagada tegelikult kahest kogemusest mõnes mõttes ja ongi nagu võrdluseks, et see esimene kogemus, kus sa lihtsalt hakkasid pihta on ja teine, kus sa olid juba natukene teadlikum sellest WordPressist, aga mis oli sellised, kas sa saad välja tuua mõned punktid nagu, mis olid sinu jaoks nagu kõige raskemad asjad nagu kodulehe tegemise juures? Ma arvan, tegelikult lõpuks oligi see planeerimise faas ja see otsustamine, et mida ma siis tahan sinna. See oligi tegelikult see kõige raskem, et kui see on nagu ära nagu otsustatud, siis edasi läheb palju lihtsamalt, et tegelikult see tehniline lõpuks ei olnudki siis nii raske, et
Ma võtsin, ma olin selles suhtes ka visa, et ma ei jäänud alla, et algus ma ei saanud aru, siis ma võtsin uuesti need videod, vaatasin üle, panin stopi peale ja vaatasin, et okei, mida siin nüüd just räägiti, et sellel pihta saada, aga see planeerimisfaas ja et võibolla üldse, et välja tulla ka nende ideedega, et mis mul võiks seal kodulehel olla, ma arvan, see on kõige keerulisem faas tegelikult ja tagantjärgi tarkus ja et tasub koolita ja nõu kuulata, et alustage planeerimisest. Et mida iganes teed alusta planeerimisest ja aga ma olin sõike kärsitu, ma tahtsin, ma olen üldse selline tüüb tegelikult, kes üldiselt ma ei viitsi erinevate seadete kasutusjuhendeid ka väga lugeda, et ma jätan need kõrvale, kõigepealt proovin ise ja siis vaata, kui ma hakkama ei saa, siis ma lähen sinna kasutusjuhendisse. Et ma arvan, et mul oli sellega täpselt samamoodi, et ma lihtsalt mingite kohtade peale ei kuulanud ja mõtlesin, et ma olen piisavalt tark küll, ma saan sellest aru, aga ja et mina saan ilma selle planeerimiseta, tegelikult ei saanud, tegelikult see on täiesti põhjusega, miks see nii on. Ja võibolla see ideede leidmine ka, et kuidas siis tõesti, millised värvid, mõkis visuaal, et see on, ma arvan, see pool oli kõige raskem. Aga selleks tegelikult on ka võimalused, et otsida ideid ja teha seda eeltööd ja vaadata ringi võibolla ka enda eeskujusid ka välismaalt, et kuidas neil on üles ehitatud, kuidas neil on mingid teemad jaotatud, kuhu lahtardatud ja nii edasi, et see tegelikult lõpuks aitas, et jah, lihtsalt võtta see moment ja olla kannatlik seal juures ja tõesti teha sammult seda asja, aga ma tahtsin ju kiiresti ja kohe ja ma tahtsin kohe väga head ja valmi, et kõik oleks lihtsalt ja tegelikult tuleb lihtsalt rahulikult võtta seda. Planeerimisfaas on kõige raskem faas minu mõelest. Nii äge, sa lihtsalt täiega kinnitad mind, et ma ise, isegi vaatamata sellele, et see tehniline pool on, no, on enam vähem selge. Selgeks on siin 10 aasta jooksul, kuigi kogu aeg WordPressi maailm areneb ja tuleb uusi asju peale, aga tõesti iga projekt, mida mina olen samamoodi võtnud ette, siis ma tunnen, ma olen 4 last sünnitanud ja võibolla see ei ole kohane paraleel siin, aga minu jaoks on olnud see päriselt nii, et mõnikord nagu ma tunnen, et mõne veebilehe tegemine nagu sünnitamine ja just nimelt mitte nagu selle nagu tehniline pool on ja kui see tehniline pool, kui sa õpid selle ära, see on ainult võibolla see 15-20% kogu sellest kodulehest, sa saad selle selgeks ja see on nagu ujumise oskus, mida sa tegelikult edaspidi ükskõik, kas sa ujud tiigis, järves, jões või meres, sa kasutad seda, aga kõige raskem osa kodulehe tegemisest on just nimelt see sisu pool, et see nagu paika saada ja välja mõelda. Ja kui minna sealt edasi ka, mis nagu tehniliselt oli juba keerulisem, siis ma ütleks, et isenest see lihtsa kodulehe tegemine lõpuks ei olnudki nii keeruline, aga kui ma läksin juba e-poe peale ka, näiteks teisele veebilehele ma hakkasin tegema endale e-poodi, siis see oli veel, no see oli juba keerulisem kui lihtsalt veebilehe ehitamine, et kõik seal erinevad ühildumised siis ka ja pangalingid ja kõik, mis makse võimalused, maksud, igasugused sellised teemad, et see tegelikult siis oli tehniliselt ka juba keerulisem. Mm-hmm. Ja et nii pea, kui sa hakkad lisama erinevaid funktsioone nagu oma veebilehele juurde, mis juba eeldavad, et kui su koduleht on lihtsalt visiitkaart on ja siis tegelikult see tehniline pool on väga väike osa selgeks saada ja suurem osa jääb selle sisu peale, aga nii pea, kui sa hakkad lisama funktsioone, et su koduleht peab olema kas müügimehe rollis nagu e-pood on ja või klienditeenindaja rollis, et broneerib kalendrisse sulle mingid kuupäevi asju, siis sealt tuleb see tehniline raskus alguses nagu õlgadele ka kõvasti juurde. Mm-hmm. Ja ma ütlen ausalt, ega ma kõike nagu siia maani ei oska, et ma jälle mingeid uusi asju jälle proovin ja muudkui koduleht ei saa ju kunagi valmis, et see kogu aeg areneb edasi ja praegu endiselt vahel ka ma olen mõne koha juures, et näiteks hetkel ma tundsin, et ma ei jaksa ise tegeleda enda selle blogi poolega, et minu blogi kodulehel ei näe üldse selline välja, mida ma tahaksin reklaamida ja siis ma võtsin endale abilise, sest ma lihtsalt lõpuks ka ei jõudnud nagu mõelda selle koha pealt, et kuidas ta võiks nagu paigutuda ja ma ei jõudnud nagu neid erinevaid variante enam läbi proovida, et ma olen erinevaid juba katsetanud ja need rasked kohad ikka tulevad, nagu mõned kohad, aga päris palju raskust on seotud lihtsalt otsustamisega. Ja väga äge, et jällegi sinu jutust on nagu, mis minu enda isikliku kogemusega ka väga hästi samastub, on just nimelt see, et
see meelelaadi muutus ise enda sees olla kannatlik. Et mina olen samamoodi, nagu sa ütlesid, selline inimene, kes saab mööbli ja hakkab kohe kokku panema ja kasutus juhendi viskaks hea meelega põletaks kohe, et ma tahaks lihtsalt ise avastada. Aga siis ma ikkagi nagu tulen selle juurde tagasi tiiruga, niimoodi, et teed tiiru ümber päikese ära ja jõuad ikka samasse kohta tagasi ja avastada, et tegelikult on vaja juhendeid ja on vaja juhendeid nagu tähelepanelikult lugeda ja kuulata. Et see mõnes mõttes arendab seda kannatlikkust, et ma arvan, et võrreldes sellega, milline ma olin enne kodulehtede tegemist, on praegu ma olen teissugune arvuti maailmas, et üleüldse nagu see arendab mind igal pool nagu olema natuke kannatlikum ja lugema neid juhendeid. Ma olen täiesti nõus sellega, et ma arvan, et kogu see kodulehe tegemise protsess arendas päris palju sellest kannatlikkust edasi ja võibolla ka tõesti seda poolt, et mis ma mainisin ka, et tõesti, et hakkad õigetest asjadest pihta, et mitte siis tõesti kohe lennad ilma selle kasutusjuhendita peale selle entusiasmiga, et tõesti niimoodi hoiab lihtsalt lõpuks aega kokku, kui teha asju õigesse järjekorras, et tagantjärele tarkus. Ja, just, mida saate kasutusele võtta teie, kes talle alustate kodulehega. Ja üks asi, mis veel minu mõelest väga hästi sa ütlesid, et see loogika, et mulle endale ka, kui ma midagi uut õpin, siis ma olen nii tänulik nendele koolitajatele, kes selgitavad mulle ära kogu loogika. Ja näiteks need korrad, kui sina käisid nendel välja kodule väljakutsetel, siis need olid tegelikult tohutult arenemisfaasis väljakutsed veel. Et ma usun, et nüüd iga korraga tänu ka virtuaalassistentidele on see väljakutse muutunud nagu järjest paremaks ja ma ise koolitajana püüan ka nagu hästi palju nagu rõhku panna sellele, et inimesed saaksid loogikale pihta, et mis see WordPressi loogika üldse on, mis on need pluginad, mis on need teemad, et kui sa sellest loogikast hakkad aru saama, siis tegelikult sa oskad ka küsida abi ja noh, ongi on ju kodulehed juures on nii palju tükke, et sa ei pea kõike ise tegema, et ongi, et kui sa teed selle visiitkaardi laadse kodulehe valmis ja saad selle WordPressi loogikale pihta ja kui sul on vaja lihtsalt lisada mingi funktsioon, näiteks e-poe funktsioon või broneerimiskalendri funktsioon, siis tegelikult sa võid pöörduda veebit korda gruppi, panna sinna üles, et sul on vaja nüüd veebilehele see asi lisada ja tulevad eksperdid, kes teevad ära. Et nagu sa ise ütlesid ka, et sinu argument, miks sa hakkasid kodulehte tegema, oli sellepärast, et sa tundsid, et seda oskus saad sa rakendada hiljem. Et kui sa tunned, et näiteks mingi oskus on, mida sa võibolla kasutadki üks kord 10 aasta jooksul, siis tegelikult pole sul seda vaja ju selgeks õppida. Võta siis keegi nagu endale appi. Et selles mõttes sa näge, et koduleht on nagu pusle, ta koosneb erinevatest tükkidest ja sa ei pea kõike tegelikult üksi tegema ka, on ju. Ja tegelikult üks põhjus veel, mille ma ära unustasin, oli see ka, et me kõik, miks ma üldse kodulehte tegema hakkasin, et ma tegelikult toimetasin aastaid ka ilma koduleheta, aga lõpuks ma sain aru, et mul on seda vaja selleks, et me ei peaks panema kuskilt mujalt kogu aeg seda energiat selle peale, et uued inimesed siis minuni jõuaksid või et minu teenus või tooda jõuaks siis uute klientidena ja see, kui koduleht valmis teha, siis ta oluliselt suurendab seda võimalust, et sind leitakse ise üles ja sa oled Google'is leitav, kui kenasti on SEO ka korda tehtud ja sellega arvestatud, mida ma soovitan ka kohe alguses arvestada, et mitte tagantjärgi siis neid tegema hakata, vaid alguses juba neid printsiipe silmas pidada. Ja siis on ka lihtsam, siis lihtsalt ongi nii, et mingi hetk hakkavad tulema need päringud sulle ise ennasest ja ma olin päris üllatunud, kui palju tegelikult see ikkagi määras, et kuidagi järsku hakkas isegi liiga palju järsku neid tulema, et ma ei olnud selleks nagu valmis, et kui sa soovid, et sulle kliendid jõuaksid ise sinuni, siis minu mõelest on oluline, et koduleht on ka olemas ja leitab Google'is kenasti. Ja aga kirjelda natukene seda protsessi ka, et kui sa siis reaalselt tegid seda kodulehte, siis sul tegelikult juba ju olid kliendid, on ju, võtame näiteks selle esimese kodulehe virtuaalassistendi puhul ja kui sa seda meenutad, et sul olid tegelikult kliendid, sul oli juba nagu igapäevaselt tööülesanded, mida sa pidid tegema, millal ja kuidas sa leidsid aega kodulehe tegemise jaoks ja kuidas sul see asi toimis? Alguses mul ei olnudki seda aega, sest mul oli päevad juba kõik peaaegu täis planeeritud. Võibolla natuke oli mingeid auke kuskil vahel, aga kodulehe tegemine üleüldiselt ma sain aru, et ta ei ole nii lihtne, et ta võtab tegelikult rohkem, kui ma arvestanud olin. Ma tõesti arvasin, et ma teen ta kuidagi kiiremini valmis, aga tegelikult läks selleks ikkagi päris pikki õhtuid ausalt öeldes arvutid, aga et siis ma lihtsalt ei teadnud, et kui mahukas see on. Aga samas ta tekitas ka sellest
hasarti tohutult ja sellest, et mis mõttes ma nüüd ei saa sellega siin hakkama. Et vajadusel googeldasin juurde ja vaatasin sinu neid videosid ja vaatasin uuesti ja osalesin kodulehe väljakutsel tegelikult kokku minu mõelest 4 korda üldse. Et iga kord tegin nagu jälle mingid sammud edasi, sest ma tegin nii, nagu ma jõudsin, et selle ühe väljakutsega ei jõudnudki valmis ja proovisin siis endale leida seal vahepeal ka siis tuua ennast nii-öelda maa peale, et okei, nüüd teeb pause ka. Aga see hasart oli suur ja samas see soov valmis saada oli nii suur, et ma olin valmis need õhtud nagu panema sinna alla lihtsalt. Et jah, aga ta nõudis pikki õhtuid tõesti, et see valmimisprotsess ei olnud selline, et tõesti päeva jooksul teen valmis. Mm-hmm. Jaa. Kas mul läks nüüd küsimus vahepeal meelest, aga võibolla siis veel mingisugused, aga kuidas teine koduleht tähendab oli, et kas sul teise kodulehe puhul oli, siis sul oli minu mõelest, kas ei olnud sul veel rohkem nagu ülesanded, et siis sa olid juba nagu virtuaalassistent samal ajal, sul olid kliendid, aga sa alustasid nagu täiesti uue ettevõtmisega assistendi kooliga, et sa tegid kahte asja korraga, sa tegid tööd, sa alustasid uue ettevõtlise, uue suunaga ja siis sa hakkasid veel sellele kodulehte tegema, et kirjelda natukene seda assistendikooli veebilehe tegemist ka. Ja see on nii hea, et sa niimoodi selle nurgalt küsid ka, sest tegelikult siin koha peal tuli juba mängu see, et ma pidin hakkama tegema mingid valikuid, et mida ma siis võtan ja mida jätan, ehk siis ma pidin päriselt otsa vaatama sellele, et kas kõik need asjad, mis ma töölaual hetkel on, kas need tõesti peavad kõik siin olema või on midagi prioriteetsem, et ma nägin, et kõik ei jõua, kõik ei saa ja siis tõesti mul oli endaga sõike koosolek. Kirjutasin üles tõesti, et mis on nüüd olulisemad, mis mitte. Mul on üldiselt päris raske millegist nagu loobuda või mingi asja enda elus ära lõpetada. Aga ma sain sellel hetkel aru ka, et enda tervise huvides ja enda eesmärkide huvides, et ma pean tegema mingeid valikuid ja millegist loobuma, et ma saaksin uue asja sinna asemale panna. Ja siis assistendi kooli veebilehte ma tegin ka niimoodi, et ma ikkagi panin sinna ka pikki õhtuid alla, aga samas ma ei läinud kuidagi endaga väga vastuollu, et ma võtsin nad paar õhtud järjest, tegin pikemalt ja siis jällegi võtsin nagu vabamalt, et ma ikkagi tegin neid valikuid ja millegist nagu loobusin, et muidu ei oleks võimalik, ma arvan, absoluutselt. Aga sellega läks juba lihtsamalt, et ma sain, ma tulin siis kas vist, ma arvan, ma tulin kolmandat korda kodulehe tegemise väljakutsele täiesti uue veebilehe ideega siis ja selle kolmanda korra osalemisega ma tegin juba terve selle ühe väljakutse käigus, ma tegin coming soon lehe valimis hästi siukse korraliku, mis mind tohutult motiveeris oli see, et tookord te andsite nendele tagasisidet, et oli Merili, tuleb perekonna nime meelde. Ülla välja. Mm-hmm. Ja sina tantsite siis Zoomis tagasisidet ja see oli minu jaoks tohutult motiveeriv, et ma tahan seda tagasisidet saada, et ma saaksin võimalikult parem hästi nagu edasi toimetada. Ja see tähtaeg tohutult motiveeris ehitama, et siis sai pingutatud natuke rohkem. Väga äge. Kas sa saad tuua veel mõned asjad välja, mis sulle nagu õpinädalal, nüüd me nimetame see väljakutsed siis uue nimega õpinädal ja see on kolinud siis veebikooli alla ja muideks siis neljapäeval me tegelikult alustame juba uue õpinädalaga, eelneva nimetusega väljakutse, aga mis oli sinu jaoks selline motiveeriv selles väljakutses veel ja siuksed, miks sa soovitaksid osaleda teistel ka? Kindlasti väga hea tugi selles gruppis ja juhendaja tugi, et tegelikult ma sain päriselt küsida sellel ajal, kui teised ka toimetavad, teised said ka vastata samale nendel küsimustele. Ma sain teiste küsimustest abi, et kui keegi küsis midagi ja mõtlesin, okei, ma ei oleks selle peale mõelnud, aga näed, mulle on ka see kasulik. Ja see oli tohutult väärtuslik, et päriselt oli juhendaja tugi olemas. Ja
väga head videod, väga head juhend videod, tõesti praktilised, kus samm-sammult ekraanil näed, et mis liigutus seal tehakse. Ma sain vajadusel panna siis uuesti järel vaadata, pausi peale panna, tagasi minna, et see oli tohutult abiks ja vahepeal ma käisingi, ma ei tea, ma ei oska kokku öelda, mitu korda ma tagasi läksin, aga ma ikka kasutasin seda võimalust päris palju ja ma toimetan ka kahel ekraanil, siis mul oligi nii, et ühe ekraani peal videod lahti, teise ekraani peal samal ajal tegin või kui oli ka mingi live parajasti toimus, siis ma võimalikult palju proovisin sellel rakendada, et see tugi tohutult väärtuslik on ikka tugi sel teekonnal, et keegi oleks kellegest küsida, kust küsida ja väga head videod. Väga äge. Kas sul on soovitusi anda ka nendele inimestele, kes siis nüüd on täiesti alguses, seal kus sina ka kunagi olid ja hakkavad endale seda kodulehte tegema, et kui nad osaleksid siis nüüd sellel õppinädalal või siis eelmisel nimega väljakutsel, et mis soovitusi sa neile annaksid, et neil sujuks nagu hästi see kodulehe tegemine? No üks asi kindlasti see planeerimine, et hakkake varakult võibolla ka mõtlema selles suunas kas või googeldage, vaadake teisi sama valdkonna tegijaid, kas või välismaalt, et kes, kuidas enda kodulehti üles ehitavad, et oleks mingi struktuur olemas. Ja teine nõu on tõesti siis varuda natukene aega selle jaoks, et mõelda, kuhu ma selle oma päevakavas panen. Ja samas vaadata ka natukene mõistlikult selles osas, et sa planeerid mingi osa aega siis selle tegemiseks, aga kui sellest ei piisa, siis see on ka okei, sest sa teed nii palju, kui sa jõuad. Ja ei pea ennast võrdlema teistega, et kes võibolla juba kuskil eespool on. Mina alguses natuke võrdlesin, aga mul ikka aega, et seda tuleb, aga ma tean, et siis ma toon ennast jälle tagasi sellele, et ei, ma toon tähelepanu endale, et mina teen omas tempos, meie elud on erinevad, et see aeg võtta lihtsalt mingi aeg enda päevakavas, et kui sa päriselt tahad seda teha. Ja siis sealt edasi järjepidevust, mitte alla anda. Kui sa satud nende tee tõket, et tunned, et sa oled nüüd terve õhtu nüüd pusinud ja ikka kuidagi aru ei saa, siis mine vahepeal magama või võtta vabapäev ja tule uuesti selle juurde tagasi ja vaata hoopis teise pilguga seda asja. Või siis vahepeal ka küsi kellegi käest nõu, lihtsalt mingi üks tee. Ma mäletan, ma ei saanud ka, mul oli Elementor Proga mingi teema, kui ma esimest kodulehte tegin ja ma ei saanud seda endale kuidagi tehtud. Ja ma mäletan, et ma küsisin su käest abi ja sa aitasid mu sealt koha pealt üle, et sa tõesti, ma tegin sulle kasuta enda WordPressi, sa aitasid mu sellest kohast üle ja sealt juba läks nagu edasi jälle hästi. Et teine kord on mingi väike asi, sa vajad kuskil ühe asjaga abi ja julgeda küsida, et siin tuli mitu nõuan. Väga äge. Siin, jah, ma julgustan, kes te vaatate, et küsige, praegu Liina käest on väga hea küsida, kuidas tal, mida ta iganes kasutas ja Emili küsibki sellise küsimuse, et kui palju sa kasutasid kodulehe tegemisel tasulisi plugineid? Esimesel kodulehel vist ei kasutanud, või mäleta, jah, vist ei kasutanud, aga nüüd küll, nüüd mul midagi vist on seal. Praegu kohe justkui me... Jah, mul on selles mõttes e-poega seosas ikka on mõned liidesed, mille eest on tulnud tasuda, aga üldiselt mitte palju. Lihtsa veebilehe saab täiesti teha ilma tasuliste pluginetega ka ja ma arvan, et ei pea sinna panustama, aga oleneb, mis on need soovid. Ja Triin... Jaska öelda. Triin küsib, et kas assistendina abistasid ka kliente kodulehtedega? Jah, mingil määral olen abistanud küll ja ma isegi nagu kokku puutusin kokku ka ühe veebilehega lähedalt, mis oli tegelikult WordPressis tehtud, aga ta oli arendaja poolt tehtud, aga ma sain aru, et pärast seda, kui ma olin ennast nagu ära harinud sel teemal, mul oli palju lihtsam ka selles arendaja poolt tehtud keskkonnas toimetada ja aru saada ja suhelda nendega. Ja ma olen kasutanud siis ka sellaste, abistanud sellaste üksikute tööde käigus ka tõesti, et kas edaspidi mingi plugin ära seadistada, midagi paika panna, et ma ikka olen üksikuid asju teinud. Ja, aga päris nagu seda ma sain aru selle veebilehe
koolituse enda veebilehtede ehitamise käigus, et minu silmselt ei ole soovi hakata teistele päris veebilehti otsast lõpuni valmis ehitama. Et, kuigi nüüd oleks oskused seda teha, aga lihtsalt ma valin seda mitte teha. Ja Jaanika küsib seda algust, et mitu domeeni sul üldse oli, kuidas nende domeenidega läks ja kas sa tegid ka kloone või kuidas sa nagu ehitasid seda, et kui sul oli päriselt leht laivis, et kas sa siis nagu, kuidas sul see protsess oli? Ma kloone ei teinud, aga ma mäletan alguses ja domeene ma ei ole endale palju registreerinud. Ongi need domeenid olnud, mis on, aga mul oli kõige alguses oli keerulisem koht, tegelikult oli seotud ületoomisega sealt Wixist, et kuna mul oli üks veebileht Wixis valmis, siis tegelikult ma alguses tegin mingi veebilehe WordPressis valmis ja siis tuli see ületuua sealt Wixist mingi hetk. Ja ma mäletan, selle koha peal ma küsisin, minu mõelest oli veebimajutuse abi, küsisin täiesti, sest ma ei saanud lõpuni sellega ise hakkama, et kuigi ma pusisin ja proovisin. Ja. Milline küsimus sul, või milline kogemus sul üldse veebimajutusega on, et tegelikult on erinevaid kodulehe teenuse või kodulehe serveri teenuse pakkujaid nagu Zoom näiteks ja nii edasi. Kas sul on kogemusi ka teistega või sa oled ainult veebimajutus olnud ja kuidas see kogemus on olnud? Mulle teistega nüüd ei olegi kogemust, et ma kuidagi kohe algusest peale olen sattunud veebimajutuse kliendiks ja kuna ma olen rahul olnud, kõik on väga hästi toiminud, väga hea kliendi tugi, siis ma ei olegi nagu mujal üldse näinud põhjust vaadata, et mis mulle meeldis see, et selle kodulehe väljakutsega, kus ma osalesin, seal tuli tegelikult ka erinevaid boonuseid veebimajutuse poolt kaas, ma mäletan, olid siis turvakaitse tuli kaasa näiteks, et väga, väga rahul ja. Ma ei ole teistega kursis tegelikult, et ma ei olegi võtnud seda momenti võrrelda. Väga äge. Ja mul on nii hea meel öelda seda uudist ka meie vaatajatele, et veebikoolis on meil ka juba Liina õpikombod on meil juba üleval. Ja Liina õpetab seal delegeerimisest, mis on minu mõelest alustavale ettevõtjale algusest peale nagu hea asi, mille peale hakata kohe mõtlema, et ei tekiks seda olukorda, et juksed on üle halliks läinud sellepärast, et lihtsalt ei ole tunde enam ööpäevast nii palju ja ei saa jõua kõik asju ära teha. Mina ise olen kogenud nüüd väga värskelt ja praegu siia maani terve nädala vahetus oli meil virtuaalassistentide armee aitamas teha valmis seda veebikooli, mida me tegelikult täna õhtul arvatavasti teeme ka uksed lahti. Kontrollime veel enne, et kas ikka kõik töötab või tööta, siis saame edaspidi hakata rohkem nagu jagama. Aga esiteks on see nii äge, et sa tõesti nagu, ma olen seda korduvalt öelnud ja ma tõesti mõtlen sellele nii tihti, et nii äge Liina, et sa teed sellist asja nagu assistentide kool, sest see vägi nagu virtuaalassistentide poolt, ma olen oma nahal seda kogenud, see lihtsalt on nii äge, et sa saad nagu võtta tõesti, meil vahepeal oli siin õine vahetus ja päevane vahetus korraga töös. Et asjad jõuaks tehtud ja valmis. Ja soovitan tõesti kõigile, kes veebikooli ka endale konto varsti saavad luua, et tutvuks selle Liina õpikomboga, kus ta räägib siis delegeerimisest, et sa ei pea kõiki asju üksi ära jõudma teha. Ja tegelikult delegeerimine isegi see on kasulik teema kuulata virtuaalsetele assistentidele ka, sest virtuaalne assistent saab olla see, kes siis julgustab seda ettevõtet delegeerima, kes tõmbab siis sellest ettevõttest selle delegeerija välja, küsides õigeid küsimusi, võib-olla suunates vahepeal. Ja see on mõlemale poolele väga oluline teema ja teine kord virtuaalsed assistentid delegeerivad ka ise teistele kolleegidele, et nagu sa just mainisid siin, et sul oli terve assistentide armee abis, et tõesti ongi nii, et üks assistent ei peagi kõike tegema, et saab teistele edasi ka delegeerida ja niimoodi saab selle jõu veel kuidagi eriti hästi tööle panna, sest iga ühel on omad tugevused, omad oskused, omad tööajad, tõesti sellest öösel päeval vahetused, üks tegeleb ühel ajal, teine teisel ajal, et jah. Ja kutsun teid ka, kes te vaatate, et kutsun teid osalema ka õpinädalale, nüüd siis eelmise nimega kodulehe tegemise väljakutse, aga isegi kui oled varem osalenud ja sa võibolla sa juba nagu ongi koduleht isegi valmis, siis tegelikult on põnev osaleda seekord ka, sellepärast, et meil on nüüd täiesti tutikad ahjusoojad videojuhendid tehtud,
eile veel tegin viimaseid. et, ja need pole veel viimased, ma mõtku toodan veel juurde sinna. Et, ja teiste koolitajate poolt ka, et on siis õppinädal, mis saab alguse juba neljapäeval. Neljapäeval on meil infotund siis hommikul, et päris niimoodi kohe algusest peale raja peale saada, siis on hea registreerida ennast õppinädalale nüüd enne neljapäeva ära, aga kui sa juhuslikult ei jõua, siis tegelikult see põhinädal toimub meil järgmine nädal esmaspäeval, kus me hakkame siis reaalselt kodulehe tegemisega pihta ja see kord on natuke teistmoodi ka, et kui varem oli Liina kogemus on see, et ta sai nagu jupi kaupa seda materjali, et iga päev tuli vaata uus materjal, siis see kord on niimoodi, et õppinädala osalejad saavad endale kohe ligipääsu sinna kursusele ja selle, et katta ära nagu erinevaid vajadusi, sest ongi, et igaüks tuleb erineva tasemega, et keegi, kes alustab täiesti nullist, saab sealt otsast minema hakata sealt esimestest sammudest, domeeni registreerimisest ja nii edasi, aga keegi, kellel võibolla juba need esimesed sammud on tehtud ja ta vajabki kuhugi mingit muud asja tegemist, et siis ta saab kohe vaadata nendest materjalidest. Aga ikkagi me oleme jätnud, nagu sa Liina ise mainisid ka, et sind motiveerisid need auhinnad ja motiveeris ka see tagasiside, et põhimõtteliselt kõik selline formaat on jäänud enam vähem samaks. Nii et tere tulemas siis kõigile uuele tiirule või siis täiesti uuesti osalema õppinädalal. Ja mina väga soovitan omalt poolt ja WordPress on väga kasulik oskus, et ma ei tea, võibolla sina oskad paremini seda protsenti öelda, aga mina näiteks küll virtuaalse assistendine ja puutudes erinevate ettevõtjatega kokku, siis mulle tundub, et kõige rohkem veebilehti ongi WordPressi platformil, et on ikka väga, väga levinud ja tegelikult ka põhjusega ta on minu mõelest kõige võimaluste rohkem. Muidugi kõiki võimalusi ei tea, aga niimoodi ise ehitajale, et no, tohutud võimalused tegelikult on, et ei sea mingid piire sinu fantaasiale. Ja just nimelt, et sa saad alustada väikselt ja sa võid teada, et tõesti need võimalused on piiramatud tegelikult. Need ongi piiramatud, sellepärast, et see on avatud nagu lähtekood ja see tähendab seda, et isegi kui ei ole sellist pluginet, kuigi pluginet juba omakorda on kokku kümneid tuhandeid, siis kindlasti leidub keegi, kes oskab PHP koodi ja saab sulle selle vajaliku koodi jupi sinna lehele juurde lisada. Nii et tegelikult tõesti, see on hea teada, et nagu sa oled nagu osa sellisest suurest ookeanist, et isegi kui sul võibolla täna ei lähe vaja kõik need võimalusi, siis tegelikult tulevikus saab alati lisada, et WordPress on tõesti hea platform, kus alustada ja olla. Ja soovitan ja väga head koolitused veebikoolis, ma tean. Väga äge, aga siis vaatan, et küsimusi meil vist praegu hetkel ei ole ja kindlasti me teame ise Liina seda, et kõik küsimused tegelikult tekivad töökäigus on ju, et kui praegu ei oska küsida, siis põhjus on lihtsalt selles, et pole veel tegutsema hakanud. Ja aitäh sulle ja kohtume siis jälle uuesti kuskil. Ja aitäh sulle ka, aitäh Jaanikale tuge pakkumast ja aitäh kõikidele kuulajatele tõesti. See on fantastiline, et veebikool on ka loodud ja sellised õppinädalad tulevad, et saab järjest paremaid veebilehti juurde luua Eestis. Nii äge. Ja toredat esmaspäeva jätku kõigile ja üldse väga edukad mõnusat töönädalat. Minu poolt ka. Tchau. Tchau.